Hello, Let Vision Facebook pan na khat vei hing mawk kik ing. Tuni pen bang thu gen ding hiam cih leh Aaron le Moses i kilamdanna thu gen nuam hi hang. Hi na, hihte gel pen kuamah in ah kiphawk kha khol lo hi. Amau i kilamdanna, Pasian in ah a tuamtuak a zatna thu thei le hang pen tuni a i omna i pawlpi pen man taktak na hiam, Lai Siangtho tawh kituak hiam cih pen mukhia ding i hih manin ah hihte gel i kilamdanna thu tuni a gen nuam hi hang. Hi na, Paikhiatna lian 3na, 4nate i et tak ciangin ah Pasian in ah Moses na teelkhia hi, na samkhia ngiat hi. Israel mite Egypt gam pan ah a paikhiatpih ding, a saltanna pan va paikhiatpih ding in ah Pasian in ah Moses a teel hi. Moses in ah nialnial hi mah taleh, pau awk ing, ka mite in kei ngum lo ding hi ci-in ah nial mah taleh, Pasian in ah Moses a teel hi. Hi na, ahi zongin ah Pharaoh kumpipa tawh a kimu, a kitalsik ngiat, Pharaoh kumpipa kiang thugen ngiat pen kua hiam cih leh Aaron hi leuleu hi. Hi na, Pasian in bang hang hih zahta Moses teel napi in ah Pharaoh kumpipa tawh kimusak lo sese hiam? Bang hang Aaron kimu zaw hiam cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Hih pen in ah tuhun ah i pawlpi paizia pen hong sittel mahmah hi cih pen kimu thei hi. Hi na, Paikhiatna lian 4, neu 30na sim pak leng, Topa in Moses kiangah a gensa thute khempeuh Aaron in gen a, Topa in Moses kiangah a gen thute pen Moses in Aaron kiangah gen in ah, Aaron in ah Pharaoh kumpipa kiangah gen hi. Tua tak ciangin ah bang ci, hih munah en le hang, Pasian i a kamsang, Pasian kiang pan thu a sang pen Moses hi. Ahi hangin ah Pharaoh kumpipa kiangah gen, Israel mipihte kiangah gen pen ah Aaron hi. Hi na, hi na bang lim lak hiam cih leh tuhun a i pawlpite, i upnate, i biaknate pen Israel mite lim la hi a, i siate, i pastorte a kipan pen i makaite pen Aaron lim la hi. Hi na, ahi zongin ah i Pasian pen amau Pasian tawh kibang hi a, a Moses lim pen tuhun ah mi tampi takin nei lo hi. Paikhiatna, Amos a lian 3, neu 7na bang na ci hiam cih leh, Topa Pasian in ama nasem kamsangte tungah ama gelsa theisak masa lopi in bangmah hi het lo hi. Tua ciangin ah pawlpi in ah upna sungah pen kamsang kisam hi cih pen kimu thei hi. Pasian in a gelsa thu khempeuh, a sep ding khempeuh, Egypt gamah a tunsak ding gimna haksatna khempeuh a kipan Israel mite i sep ding khempeuh pen Moses tungah a neng a sin na lak a, tua pen Moses in ah mipi tungah direct a na gen lo a, Aaron tungah na gen a, Aaron in ah tua pan ah mipi tungah na gen hi. Tua ahih manin ah tuhun a biakna tampi takte na zong hih pen i phawk ding kisam hi. Biakna sungah kamsang cih khat pen Lai Siangtho in ah na koih kiukiau se hi. Hi na, Moses pen Lai Siangtho sungah i et tak ciang, mate, kei telna ciang a ci ni, kamsang masa pen pa hi. Pasian le a mite kizom theih nading, Pasian tawh i kizop theih nading ah kamsang, mailamah i tuah ding thu, i pai nading lampi, i paizia ding lampi hong hilh ding pen kamsang khat kisam hi cih pen kithei hi. Tua mah banga tu laitakin ah Seventh Day Adventist ko pawlpite in ah kamsang khat a nei ka hi uh hi. Tua in ah kua hiam cih leh Ellen G. White hi a, ama i thugen pen zaza a sangte ka hi uh hi. Ahi hangin ah ama i gen pen Lai Siangtho sangin ah na liansak zaw tuan lo hi. Lai Siangtho liansak zaw, Lai Siangtho kammalte tungnungsak zaw in ah tua khit tak ciang a zom ah ama i thugente, ama i lai-atte hi pan hi. Tua ahih manin ah hih Seventh Adventist te i pawl paizia pen Lai Siangtho tawh ka et tak ciangin ah, aw, Paikhiatna sungah Moses le Aaron i nasep dan tawh kituak mah a sia cia tua pen tuni in ah hawmsawn nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah kong it sanggam u le naute aw, tuni in ah mailam thu hong genkhol thei, mailam ah i kalsuan zia ding, i nuntak zia ding, a hingtang a biakpiakna piak zia ding cihte pen hong genkhol, hong lakkhol pen Mrs. Ellen G. White bek om hi cih pen tua khangthak hun a ding in ah hong gen ka hi. Tua ahih manin ah amah in ah tu hun a ding in ah Moses dan in ah kamsang hi a, amah in ah pawlpi kalsuan zia ding, pawlpi kemsiate kalsuan, upate kalsuan zia ding cih pen hong lak a, mimal i kalsuan zia ding dong a hong lak. Ahih manin ah Seventh Day Adventist te in ah kamsang a ka na san uh ahi hi. Tua ahih manin ah Moses zong pen Israel mite a dia kamsang hi a, Aaron pen Moses i sawltak, Moses i kam na hi hi. Pasian i thu pen Moses tungah pai a, Moses tung panin ah Israel mi, Aaron tungah, Aaron tung pan Israel mite tungah pai hi. Tua ahih manin ah Amos a lian 3 a neu 7-na i cih mah bangin ah Topa Pasian in ama nasem kamsangte thu theisak khol masa lopi-in ah bangmah na sem lo hi ci hi.